Dwi newydd fod i weld y tad ac oedd o wirioneddol yn ffantastig. O'n i'n meddwl bod yr actor arbennig o dda. Mae'n bendant yn werth ddod i weld. Mae wedi cael ei sgwennu mewn ffordd mor ddyfeisgar nes bod ni fel gwylwyr yn cael rhyw ymdeimlad o sut mae rhywun y defensia yn teimlo. A ni'n meddwl bod o'n brofiad dirdynol iawn. Mae gen i berthynas agos sy'n dioddef y dementia ac o'n i'n teimlo'r holl beth yn deimladwy iawn. Dyfa Robert yn gwbl wych. Nes i fwynhau yn arw iawn. Bron yn y curtain call felly. Dio ddim yn rhyw ddathliad, mae'n rhyw sylweddoliad da ni gyd yn hwn efo'n gilydd. O ran fatha emosiwn, mae o'n ddrama dirdynol iawn. Dwi'n teimlo fatha bod fi wedi bod trwy'r mangl go iawn, o'n i'n emosiynol iawn ar y diwedd. Na, dwi'n ond canmol y drama gan og bobl i ddod i gweld ti. Mae'n werth i gweld, mae'n heiddi cynulleidfa fawr iawn i gweld ti hefyd.